buenas, panita del brunete. Estamos acá en un nuevo video en 99 noches para cagar. Y bueno, estaremos con la enana, con el enano, con un primo del enano. Hola, enanos. A ver. Ay, perfecto, y no se puede, Hay que poner toda la madera acá alrededor. Ay, ahora sí, muy buenos mis panas, mis bros, no sé. Bueno, estamos aquí con el Brunete, con el Johan y con un primo del Johan. Estamos, 99 noches. ¿Para qué? Sobre todo, para vivir. Maldita planta. Que matar conejitos. Y está el hijo del fuego. ¿Qué falta? ¿Qué? Sí, no. Tiene hecho todo la madera. La enana. Adiós, bro. Un cofrecito. Tan rápido, algo turistas, carajo. Tan rápido una linterna. Entonces ya no necesito más linterna. Bueno, yo me voy a matar muchos conejos porque cuando vengan lleguen. Nada. Una revólver, carajo. Ya, güey. Oigan, creo nunca va a anochecer, Creo. Ajá, que no iban a anochecer. Pero ¿creen que no vienen los Y el Johan, creo que no va a cagar, enanos? Quítate, maldito lobo. Quiero matar a un conejo. Oye, ¿no se deberían de matar los lobos a los conejos? Enano, recuerda, estamos en Roblox, no estamos en Minecraft. Pero también en la vida real se los matan. Enanos, tengo semillas de uva. Mamá, me van a violar. Ajá, que no iba a aparecer el ciervo, Ah, no. Sí, no. Ay, ya que Ay, Dios. Vamos, una pata de conejo. Con un pilín de conejo, dice. No, ¿en serio? El que me robe mi patita es gay y fan de Kun. Uno ya no es gay. No importa. El enano no importa. Ay. Enano, ¿por qué compras eso? Y aparte lo pusiste bien mal, enano. Uy, yo no. Está bien chupado. Ajá, que me iba a salir el ciervo, Ah, no. Sí. Bueno, yo me voy a salir igual como la enana. Oye, si cierto va a venir el gay, ¿verdad? Mira, yo sabía, Lari. Muchas gracias por ese saco, güey. Dan rápido ya lo del niño, carajo. Sí, oye, sí. Voy a matar a conejos. Gararam. Chupamos huevito. Un cofre, carajo. Si me saca un saco bueno, qué viejo este. Una hacha buena. Qué rico. No, puta, qué rico. Pues a ver, acá. Bueno, las dos comidas. Ah, bueno, sí, no recuerden. Esta es la tercera parte. Porque No me perdí. Y nada más recuerda que las partes son diferentes. No. Esa es otra parte. No es la del video. No importa, ¿no? Como hago lo de la mouse, también hago esto. Cada quien, ¿no? ¿Y eso?
Llégale, lobo, Recuerden, llégale. recuerden que tenemos que recolectar muchas patas de conejo. Mm. Ah, sí, para lo del... Sí, hay que recolectar muchas patas de conejo porque para un blindaje se necesitan dos, dos patitas. ¿Y eso? Ay, Dios mío, Por me voy a largo. cagar. Dos patitas y dos pelos de conejo. ¿Sabes? Está, me voy a comer una carnita. Y los que tienen hacha buena talen más madera, no sé. Mi tío, bro. No, soy enviado. ¿Y esos palotes? Ajá, ¿yo para qué quiero otra linterna? Para cagar. Vamos a tratar de... Oye, la casa del árbol. Oh, no. ¡Corre, corre, corre! ¡Una pata de conejo! 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 1. ¡Ah! Y se va el negro, ¿no? Ay, se me volvió todo negro mi pantalla. Tu tío, bro. Bro, ¿en qué es esta idea? Sí. Ay, me caigo. Me caí. Sonó como una rama cayéndose. No, no. A ver, ¿qué podemos hacer? Mi Ya tío. vamos, que puso el mapa ahí. No sé, es que están haciendo pura zurrada los negritos. Yo lo hice, nano. ¿Algún problema? No hubieras puesto acá, no. Bueno, pero aunque creo ahí nos puede cubrir, ¿no? No de mucho, pero bueno. No se puede subir. Con 100 millones de cosas. Y nano, ya deja de construir cagada. Recuerda que la brújula sirve, nano. Me iba a comer un tornillo. Y no. Tenemos, olvídalo. Ya no puedo. Tu tío es bien. Voy a ir a explorar. Yo estoy explorando mucho. Sí, el enano ya exploró un montón. Una casa y de los grandes, carajo. Sí. A ver, voy a buscar en el mapa que no he explorado. Ay, maldito lobo. ¿Qué haces? Ah, mira, aquí no he explorado. Un vendaje. Ay, Pero literalmente la torre de vigilancia. Bueno, pues. igual no agarren tornillos, ¿eh? Ujú. Porque necesitamos 5 tornillos para el mazo. Ay, y me... Ni modo. Para el mazo, ¿qué más necesitábamos? Sí, para madera. Tengo yo 12 tornillos. Casa de hongo. Pero eso no sirve, nada. Perfecto, y me da hambre, ¿no? ¿Qué falta? Que se me rompa una pata, ¿no? Bueno, ¿cómo se me va a romper una pata? Puta, qué rico, me dijo bien poquita vida, bro. Y recuerden, niños, no sean tontos como el brunete. No se le hiciera unas balas de revólver. Otro campamento, carajo.
Hay que saber que todo ¿O que con miel? ¿Cómo que miel? Las dejo en el campamento, no. Perfecto, y tengo hambre, ¿no? Hasta Si que, nada, me dejan las en el campamento, ¿no? hasta que por fin una lanza. Que me dejan las balas en el campamento, por favor. Ah, sí. Dios mío, voy a morir porque tengo bien poca Me hambre. voy a cagar de hambre. Yo igual. Aquí está la munición de la bola. ¿Quién tiene la bola? Yo. Mi tío, bro. Voy a ver qué ponemos esto. No me digan cuántas cosas cagué. Pocas 12 de carbón. Mi pato ahí está aquí conmigo. A ver, dejen los pernos acá enanos. Para el mazo. Pernos, recuerden, pernos. Pero ¿por qué lo Dejen las ponen bien patas. lejos? Ah, bueno. Dejen las balas de favor, veganos. Yo la quiero. ¿Dónde están las balas? Ahí. Tu tío, bro. Las patas de conejo van a ser acá en el mapa y en la trituradora, Sí. Toma uno. Una mosca. Oh. ¿Cómo que tu mosca? Sí, ya sabemos que eres llorón. Al otro día vamos por el llorón, ¿no? Sí. Sí, ya sabemos. Ay, no más. Mamá, Pues ¿qué es mejoré eso? la mesa, me pinté un poquito. ¿Y yo qué dije? No lo de mal. ¿Está bien? Oh, my. Oigan, miren, nos vamos a poder subir acá arriba. No, en serio. Ay, sí. Nada más que no hay que talar ese árbol. Que lo talé. Ahorita hacemos la olla de croc, ¿no, enanos? Sí. Miren, más protección, carajo. Uno atrás, otro de enfrente. Y uno en el pararray. Ajá. Y otro acá. Ah, bueno, en el mapa no se puede subir. ¿Cuándo creen que venga el ciervo, enanos? Hola, enanos. Yo digo que mañana, ¿no? Hola. Mañana tiene que venir. Hoy a lo mejor y se viene el ciervo con sus negros. Mañana porque pusieron en la cama. Sube. Se sube el tiempo, enanos, no los días. Mira, Nano, yo te dije, Naru, que iba a venir. ¿Tú dices que mañana, no hoy? Por eso, mañana, ¿no sabes qué es mañana? Ay. Era 5. Y mañana, el multiplicador, era 7. Pensar un ratito, Naru. La talla ya ha empezado, un mundo muy cuadrado. Quiere que mi familia que sangre de la... Ay. Estoy matando igualmente lobos, ¿eh? Porque recuerden que también necesitamos no. 2. Enanos, vengan, enanos. ¿Qué pasó? ¿Por qué nada que hay? ¿Pero dónde están, enanos? Sí, explorar. Ay, No no. saben dónde tienen encerradas los cosas. Ah. Pero espérate, Nano. Enano, literalmente estás casi cerca de mí. Otro vendaje, carajo. No necesito. ¿Qué esperas? Oigan, enanos, en los baños enanos, en los baños donde estoy hay un cofre amarillo, Semillas, ¿para qué quieren semillas? Carajo, me van a violar. Ya me violaron.
Pues, ¿por qué no? ¿Qué te hicieron o qué, nano? Un lobo alfa me chupó el huevito. Los que odio. Y nana, pero tú cuidado que tienes media vida. Ah, sí es cierto, un cofre amarillo de los especiales. Estoy yendo a una casa del muelle. Me persigue un negro. Me persiguen dos negros. ¿De qué? Pues dos negros, ¿de qué? ¿Por qué dos pilín? A mí también me persigue un negro. Y nano, si estoy todo tieso, revivan. Sí, ¿cómo? ¿No tenemos vendaje, nano? Yo sí. Yo sí, nano. Y nano, es que primero piénsale, nano. Tengo la clase de médico, ¿no? Oye, ¿cuál clase de México? No somos enriles, nano. Oh, tonto, nano. Tú todo tonto, nano. ¿Sí o no que hay clase de médico, nana? A ti no te digo, nano, si no sabes. Te pelearon. Mira, Y nanos, vénganse. me quiebro. Mamá me van a ver. Súbanse a la cabeza. Ay, ayúdenme a hacer lo que está bien dentro. ¡Quítate, nano! La batalla ya empezó. El mundo muy cuadrado. Tu tío es muy gay y tú lo sabes porque te la metes. Me traje todo. Si tienes munición de nano, si tienes munición de rifle, me lo da, por favor. Ya vamos. Desde el enano, que espérate, chocorrito. Tú ponle de allá. Hija. Enano, perdón. Mejor. ¡Tengo hambre! No, al siguiente día sí hay que matar a muchos negros. Una patita de conejo. Y se cae el maldito negro, ¿no? Y nano, recuerden que las patitas de conejo son para los vendajes. Claro, pero igual para eso, para el negro. Ajá, pero ¿dónde dejaron las patitas que dejaron ahí? Agarra un paloma y ahora sí el conejo. Ay, perfecto, ¿no? Yo agarré uno, nano. ¡Ah! Vamos por el enano. El enanito. Buenos. Deje hablando estos árboles y llenos. Yo voy por el enanito. Y nada, pero es que si no te van a cagar muy rápido. No. Ah, te va a acompañar mi primo, dice. Nos persiguen unos. Nos persiguen unos. Cállate. Yo vine por atrás, carajo. Yo no. No. Patas. Enana, te van a dejar violado. No. Ahí van los refuerzos con la revólver y el rifle. Se la mataron bien rápido. Yo agarro al niño. Yo agarré la comida. El niño llegó. Está aquí. Lanza esos chiles y nada, ya te la sabes. La revólver, cara. Sí, mira. No, pues ni nos bajaron, ni nos dañaron,
taco bueno? Tu tío, bro. No sé, es verdad. Sí, yo toda la carne. La batalla ya empezó. Ah, Nana. Tu tío ¡Ay! es muy gay y tú lo sabes dentro de tu tío. Agarra el saco. Y saca, ay, nada. Todo tonto el niño. Aquí está el niño. No, en serio. No, en serio. Es que literalmente. Ay, estos monos no resisten nada. Ay, que lo que es solo para hacer paraballos. Sí o no, parece como una de esa de la... De que tiene la... Donde... ¿cómo se dice? Una antena, enano. Del Una homenaje antena de de torre. México. Parece lo del homenaje de México. Ah, sí, bro. Nada más lo de arriba. Ajá, El palito que se tiene la bandera, bro. el pinchito ese. ¿Quién sabe cómo se llama ese palito? ¿Dónde está Pepe? En su Ay, pinito. ¿qué compraron, carajo? Me escondí yo contigo, hombre. Pues comíname. Ay, no, ma. Ahorita debieron de ahorrar para la olla de Croc. Una maldita cosa. Pues entonces échale madera, no seas tonto. Ay, ¿y qué? ¿Por qué? Y entonces, ¿por qué hiciste eso de la buena cama? Entonces no nos sirve. Voy por más madera, Talin, bueno, no, ayúdame a talar madera y los demás que, por comida. No, a ver. Ay, dime, ay. A ver. ¡Ay! Me persigue una horda de lobos. La batalla ya empezado. ¡Oh, la ambicia! Voy a la casa del hongo. Un rifle, qué rico. Como necesito un hacha. A ver. ¿Cuál tablet? ¿Qué? Tu teléfono El mini brother casi casi. Voy a ir a lo del gym que... Dije, ¿por qué pasas así? Ya lo desconectaste. ¿No viste el cable?
Mira, Ajá, y mis semillas, carajo. Maldita da tu estafona. Enanos, enanos. ¿Qué? Ah, no, no. Ya. Tu tío es gay. Diamante, carajo. Ambos de aquí que... Es que yo hubiera encendido la cámara. Sí. Ya había, bro. ¿No? Bueno, no, si ven un leche bueno me levanto. ¿Una hacha buena? Sí. Ay, Voy a talar el... Se murió, bro. no, ahorita no puedo jugar, Leo. ¿Quién le avisas? Que me invitó un sub a jugar 90 noches para cagar. Ay. El que nos encontramos, el que se unió a ¿cómo se llama? A hacer crecer una cagada. Pero cuál, ajá, pero cuál de los dos. El que nos regaló una frutota. La flor y la y el color, el casi hoyo negro. Ajá. Ya sé cuál. ¿Cómo se llama? Déjame lo busco. ¿Y por qué huele como a qué? A caca. A ver. Ah, el TMR Leonard Coco. Y nanos, guarden la maldita madera, se va a chupar. ¿Y qué estoy haciendo? Ya no cagando, yo creo, ¿no? Guardándola. No sé qué le encuentro de gracioso a ese enano. Tú también lo encuentras de gracioso algo, nano. Oh my god, hola, pues, ¿quién es el lobo? Pero ahí no, enano. Pues enano, mira, está hecho cagada aquí. No me acompaña. Pues azota. Vaya por más perno, enanos. Sí, es que ya no vemos perno. A ver, es lo del yunque. No, necesitas ayuda. ¿Por? Para que venga Bruno, quien sea. Yo soy por cerca del yunque. No sé si Pues va yo a ya estoy en el yunque, no. Ah. No, te va a caer un rayo. Enana atrás. Enano. Sí, enano, ya sé. Ah. Pero pica, no seas güey. A ver, Aquí mínimo necesitamos coma 3 o a 2. enano, acá. Ahí es lo mismo. Oh, no, me dio hambre, enano. No, güey, yo no A tengo ver, nada. entonces vamos a necesitar al enano, ¿verdad? Ajá. Entonces vamos por ¿Voy para allá, enanos? Espérate, enano. Yo te... Pero enano, yo digo que ya hay que regresarnos porque ahí aparecen muchos lobos en la noche, ¿sí o no, bro? Así. Mejor hay que regresarnos y hay que esperarnos al siguiente día. Yo soy encontrado mucho metal, para hacer la olla de croc. Igual. Eso sí, pues no se gasten los tornillos. Ujú. Ajá, ¿y cómo si no encontramos tornillos? Tenemos dos, enano.
Vendaje, carajo. Así para allá, enano. No sé. Como que el ciervo por ahora no viene. Es tremenda gallina. Listo, carajo. No, Gigi. Giselle. Está ahí. Hola, pues yo lo vi. Ah, no retiro lo dicho. Bro, desapareció en medio de la nada. ¿Y cómo le hiciste bien? Bueno, amigos. No se puede golpear. Enano, necesitamos más. Necesitamos más cosas para decir más guisos. No, en serio. Y nano, pues mete la zanahorita. Y acá hay otra zanahoria y hay un conejo para que se los maten. El niño, estoy jugando con mi conejito, pero ahorita no, que los vamos a matar. Y el conejo se fue a los vacos. Hágase. Ya vino el caballito. Vamos. Iker, acompáñanos. Perfecto, y algo malvado se acerca, ¿no? ¿Qué falta? Se ven al ciervo con los ojos rojos. Ahorita cielo. Ajá. Me pregunto qué pasa si le matamos el caballo al tipo. Eso es lo que dije y tú dijiste, no, va a venir el negro y nos... O sea, ayúdame a matarlo y nos daba una piel. Mátalo con una lanza. A la bestia. Y espero la madera. Hoy. Ya no, ¿dónde están? Es que nos matamos al caballo del señor. Señora, perfecto. ¿Y cómo voy a transportar las cosas, carajo? Pues con sus manos, ¿no crees? Está bien sudada, cochinita. Ya piquen, no sean gay. Ese no. Pero con una lanza no se pica. Ay, Dios mío, nos va a violar. A ver, Pelea. No. Hay uno. Pues viola, tiro. Ahí está. Un perno. Pero jálense el perno, no sean gays. ajá, ¿y cómo vamos a fabricar las cosas si faltan las partes? No, en Por serio. eso no nos los vamos a buscar. Sí, ¿no? Pero aquí hay uno. Ayúdenme, nanos. Arriba está otra, no la recuerdo. No, está arriba. Ahí. Ya la tengo, ¿no? Y me muero, ¿no? ¿Qué falta? Que seas gay. ¿Por qué te mueres? Por del hambre. Me quebró por un pilín. Oh. No. Cayó al cielo, bro. No, enano, yo también me voy a morir de hambre. Espérenme, déjame, voy por baño. ¡No! ¡Oh, no! Y desde ese día Ya no me volvieron a cansé, hablar de Brother y de Bruno. ¿Tienen vendaje, nanos? No. No. Sí tengo yo vendaje. Me quebró un pilín. ¿Tú cuántos tienes, enano? Como con 3. Llevo a la enana. Ajá, ¿y los vendajes? Arriba. Allá arriba.
Es que el enano nada más se cayó. Oh, no, enano. Oh, no, y lo peor es que... No, enano, no nos revivas. Vete a la fogata con tu primo, ¿no? Enano, Se lo cuidado viole. que parece un lobo. No, enano. Pero no me arrastres. Adriana, súbete. ¡Súbanse! Enano, arriba. Mira, todo tonto. Ya se lo Pero olvidaron. Ya se lo mataron. No llores. Oye, mamá. ¡Ay! ¡Oh, no! No, que no ya cagamos en ellos porque tengo hambre también. No, por eso se debieron de regresar, enano. Y ustedes no nos hicieron caso. ¿No? Tengo una carne cruda. O se moría también ahí, ¿no? Ya se va a hacer de día. En 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, Fue el año nuevo. 3, 2, 1. ¿Dónde están los vendajes, enano? Hasta arriba. Y me estás pisando, ¿sabes? No, enano, ya cagamos, creo. Y está hasta arriba. Date la vuelta y unas escaleras, enano. Ah, uy, enano. Ya ve al enano. Igual. Revivo a uno. Revivo al otro. Oh, no. Oh, No, no. ya se apagó. Fue mi fin, enanos. Fue mi fin. No. La policía. No tengo vallas, yo tengo vallas, enano. Dame vallas. No, yo no tengo. Vámonos. No. Tenía, enano. ¡Ay, hay unas vallas! ¡Ay, no! Toma, enano. Venga, chao. ¡No, no! Trágatelas, pero así, enano. Ya. Oye, enano. ¿Quién colgó? Que no tengo hambre. La madre. Fue la malla, enano, recuerda. Ah, sí, cierto. Me había olvidado que estaba acá. Oye, espera, ¿y ahora dónde está el campamento? Está ya, enano. Ahí se ven los gays. Oh, no. Pero mátense, con las pistolas mátense los a los de arco, enano. ¿No saben? Quítate. Ah, mira, si les disparas en las cabezas se les hace más daño. ¡Oh, me muero, enano! Ahí está. Enanos, la gema. La gema del infinito. ¡Zanahorias, enanos! Ay, perfectamente, sale A ver, pipí. enano. Necesitamos más perlas. Dejen de vernos, madera también. Necesitamos madera. ¿Qué te conoces? ¿Qué? Hijo. Bueno. Oh, no, la noche se acerca. Oh, no, se va a apagar la fogata. No. Ya cagamos, enanos. ¡Oh! ¡A los árboles! Eche toda la madera. ¡Oh, la bestia! ¡No! ¡Échale, échale, échale! ¡Ah! Échale. ¡Llégale, perro! ¡Llégale! Tremendo bullying. ¡No tengo madera! ¡Oh, no! ¡Quítate, enano! ¡No,
sus cuerpos también, no sean gays. Al niño hay que echarlo. Niños, no vas a tener que sacrificar. Literal. Adiós, enano, soy mi fin. ¡No, fue mi fin! ¡Un guiso! Adiós. ¡Vamos! Me lo tragué. Me tragué el guiso, caro. ¡Oh, no! ¡Revi! Que se dio una guerra, ¿no? Bien, mamá. ¡Resiste, Nana! ¡Corre lo más rápido! ¡Vete a la fogata, Nana! ¡No! ¡Maldito! ¡A la bestia! ¡Que se vio en el arenal! Adiós, idiota. ¡Dispárale, dispárale, dispárale! ¡Ja! ¡Ja! ¡Mira! ¡Chupaste un huevo y la mitad del otro, ¿viste? No. Esa noche, bro, esa noche fue la peor de todas. Pero fue la más graciosa. Y también, bro. Pero es que no la había faltado, enano. Y realmente fue la peor porque, o sea, llegamos apenas de allá de lo del yunque, Y nos... matamos a los niños, ¿no? Ajá. Ajá. Y nos Acabó hizo de con noche y nosotros sabiendo que... Y nosotros no supimos que el negro tenía los ojos rojos. Se drogó, enano. Literal, literal. No, editor, censúreme. No, Y si ya. lo iniciamos en la casa. Yo digo que ya voy a dejar hasta aquí el video. Bueno, Bueno, pues hasta acá. bueno, panitas, hasta acá dejamos el video. Espero que les encantó. Den like, suscríbanse y bueno, síganme en Instagram. Chao.